Ayo. Ayo, Pak. Diajakin nggak mau guys mbaknya. Oh ini motor 1 2 3 4 5 Mega Pro Fiction GL R15 sama Suzuki Address. Oke, selamat pagi semua. Sebelum mengawali kegiatan pada pagi hari ini, mari kita awali dengan doa, yaitu dengan membaca suratul Fatihah. Al-Fatihah. Oke. Udah ya. Ini Pam Sulang, terus kembali perempatan Sulang lewat Gunem. Ya. Lewatnya Gunem dan orang muka. Ya. Karang Taruna. San Mori Ride guys. Alhamdulillah ini anggotanya lumayan banyak dari minggu kemarin. Segala jenis motor ya, saya ulangi lagi, ini San Mori-nya pasti sama segala jenis motor. Angkat sih. Mas. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya ini saya San Mori sama si Roger lagi guys, dan ada sekitar 7 atau enggak 8 teman-teman yang lain pakai sepeda motor lain. Dan untuk yang pakai R King cuma aku tok ini guys hari ini guys. Di depan ini pakai Mega Pro sama GL. Ini tujuan mau San Mori ke Nglirip Tuban guys. Soalnya minggu kemarin itu kita nggak ada San Mori ya, soalnya banyak anggota yang ada kegiatan lain, jadi ditiadakan dulu untuk minggu kemarin. Untuk minggu selanjutnya barangkali ada yang mau ikut atau mau meramaikan San Mori, monggo silakan saja ikut guys. Kita bebas los dol, all series motor boleh ikut. Kalau pakai R King lebih bagus guys, biar saya ada temennya gitu. Tapi kalau nggak ada, kalau nggak punya, ya terserah mau pakai motor apa aja, bebas.
Ya ini banyak yang bawa cewek guys ya. Ada berapa ya? 3 ya, sekitar 3 yang bawa cewek guys. Ya buat kalian yang punya cewek diajak nggak apa-apa kalau mau ikut gabung guys. Nah ini ternyata ada pembangunan jalan guys ya, pakai ditempel-tempel tok ini guys lek nang Rembang. Ini temanku yang pakai address ini bawa cewek anjir. Jadi dia nggak tahu nanti masih mau Willy apa enggak sama ceweknya. Enak. Pinter. Gak ada perkembangan Tiara guys. Dia apa sama cewek. Tutup lah, saya. Ya ini udah nyampe di perempatan Sulang ya. Kita mau ke pom Sulang dulu guys untuk isi bensin. Kita menuju ke pom Sulang dulu untuk beli bensin guys. Ini untuk rutenya tadi teman-teman ngajak itu lewat perempatan Sulang Etan guys, lurus alias lewat Gunem, lewat Sedan ya. Tapi ini ke arah Rembang Kota dulu, soalnya mau beli bensin di pom Sulang guys. Tadi mau pada ngajak beli bensin di Sedan, takutnya kehabisan di jalan nanti.
ini kita nggak beli bensin, kita nunggu teman-teman dulu aja guys. Ya? Kencengan borak. Gak dengan. PC kayak gur. Nganggur lho dhewean. Nganggur dhewean angkot. Apa? Bane lho, tak jebrek loro nempel. Dinginane ora lho. Tolong dulu ya. Apa? Tolong dulu. Mlakune? Motorku gak kuat satu. Iya. Jalan naik ya, jalan rambut. Coba. Tak jae ya. Nungguin siapa, Pak? Nungguin siapa? Nungguin siapa? Oh, nggak ikut sekalian lah. Ayo ke Tuban yuk. Ke Tuban jalan-jalan. Alfandi. Lah wong era isi bensin, Den. Udin. Wah, ini iku. Indomaret aman. Gene. Loh, buka terus sih bajingan. Oh, dol. Mesti kok mantan iku, Jo. Ora, Cok. Coba ngarep ae, Bu, ngarep. Dia jok aja. Bet. Ayo. Ayo, Pak. Diajakin nggak mau guys mbaknya. Oh, ini motor 1 2 3 4 5 Mega Pro Fiction GL R15 sama Suzuki Address. Dan masih ada satu temanku lagi guys, dia masih di Indomaret ya. Beli sesuatu, nggak tahu beli apaan.